Il fuoco fa male E la luce di Ertulina ci fa ciao ciao S-Sanno notiare Abel? Sì Lo ammazzo Sono un pazzo, sì lo so Ho detto lo ammazzi in un pazzo Sì lo ammazzo con il pazzo Ah ok Che cazzo gli faceva male a Abel? Ah sì è vero scusa La cosa minore c'ha Abel è proprio subito E' magia Ah Oh Questo qua Fa male Abel fa male Ho visto una run Che c'era Abel con tutti i boss Abel li ha sciuttati Abel li ha sciuttati tutti Ah ah la gundira al giudice Unde giudine E' morti da qua Ah No Abel No Abel Ti volevi mettere l'armatura inna di merda eh Con due colpi mi leva tutta la vita letteralmente Benissimo Forse un altro giro Eh sì da fare un altro giro forse E' abel lo ci saluta E' abel lo ci saluta No non devo fare nessun altro giro Ce l'ho fatta Oh Beh Let's go to the santuario Oh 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 What the fuck is that Lassù Zanzana di merda Oh Che Pietro c'ha le zanzare in camera Oh La zanzare tra di noi io lascio portare adesso eh La trafigo e come faceva la piccola mosca le cosa con lo stuzialente le bruciate Per cazzo facevi poi non si sa Non mi facevi apprendermi No Sai lo facevo Allora la mosca Ehm La mosca si appicciava al Che cazzo è invece sta l'arma Un ragno zanzara Mmm Bello Insomma la mosca si appicciava al vetro alla finestra Io con un cuscino Ai tirati Una botta di mele guarda alla finestra Fortissima E non moriva Si stordiva e basta Mette la stordita Cadeva giù Che cacchete Che muove tutte le zampette le ali però non riesce a fa un cazzo Io lo sozzare di Zit La prendevo lei ancora si muoveva Accendilo e la passavoli Sì Sai l'olore di pollo bruciato? Si Allora Meglio Perché costai più? No Qui c'è qualche disguido Qui c'è qualche disguido Devo tornare lassù! No, me... No... No... No! Devo tornare lassù. Devo tornare... Gesù Cristo...